antioxidant, likawan, ang komplikasyon ng balatian. Mag-DTX 500, ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Ulang sa pagkaon, sangkutan kang prutas, hindi ka magkabala ka. Mag-DTX 500 ka na. Ang DTX 500, bastante sang antioxidants, pangontra sa mga halit ng free radicals. Likawan ang balatian. Mag-DTX 500 ka. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahiligid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sa akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sa toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Ako di magpapili nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwala ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Edgar Santiago, isa ka tricycle driver. Sami ako ginasipon kag ginaubo. Pero sang pagtumar ko sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, sang magsulay pa ko sang ulan. Ulan ako ginadudlan sang balatian. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras las 7:17 sa aga. Oras ginadulong sang DTX 500 D3 Bio kag Klinika Spore Biotics. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya, balanse nga pagpatpat sa mga balita, komentaryo nga patas, kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos, the People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga. Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Biyernes na, April 4, 2025. Makanay ang panahon sa siyudad sang Iloilo. 26 degrees Celsius ang temperatura sa sining nga oras. Sa tanan nga nagapamati sa K5 stations, K3 stations, makita kita sa Facebook, sa TikTok, ag sa YouTube. Ilonggo abroad, Filipinos abroad, wherever you are.
Basta may internet, nagalantaw live sa ato nga programa, nagapamati sa radyo. Welcome sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Ini ang adlaw nga ginhimo sang Dios, makalipay ka makasadya. Salmo 118:24. TGIF. Thanks God it's Friday! Kay to Israel, bangon na to! Kay birthday mo na! Subong adlaw birthday ni Sir Israel Baez Berdejo sang Ultre. The Lord bless you and keep you. Toto Israel Baez Berdejo dira sa Sambaga, Haro. Alas 7:20 na sa aga, may mga obligasyon pa subong adlaw sa opisina. Magpaligo na panghabon DTX Beauty Soap kag para walang sudang ilok Klinika Deo Fresh. Suspended ang face-to-face classes subong adlaw April 4 diri sa syudad sang Iloilo, halin preschool tubtub senior high school diri sa syudad Iloilo City alone. Ini tungod sa 2-day heat index forecast sang City Disaster Risk Reduction and Management Office Operation Center. Naglabot 42 degrees Celsius ang heat index sa syudad sang Iloilo. Santo sa Executive Order 24, Series of 2025, gagit issue ni Mayor Jerry Perez Reñas sa nagligad nga bulan, automatically suspended ang klase kung maglabot sa 42 degrees Celsius ang heat index. Kag magsilo, mag-shift na lang sa Alternative Delivery Mode or ADM. Sa amuman nga executive order, gina-encourage ang school administrators sa colleges sa syudad nga mag-silo sa alternative delivery mode. Parang hindi man matamaan init ang mga estudyante sa kolehiyo. Inom gidamo tubig. Alas 7:22 na sa aga. Let's go straight sa mga pangulong dinalan. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Mighty C kag DTX 500. Driver kag bodyguard ni LTO Regional Director Gaudioso Hidospan ginpatay. Mga sospek na dakpa na. 50 ka mga Muslim patay sa linog sa Myanmar. Pagkaon sa madamo nga kapayas, may binipiso sa lawas. Alas 7:22 sa aga sa mga constipated, magtumar Klinika Spore Biotics. Ladies, kung nagasuffer ka sang dysmenorrhea, kapin pa kung manag-abot ang mga pamulanon, magtumar sang Klinika Spore Biotics. May UTI, Klinika Spore Biotics. Sa managalingin ng ulo, na vertigo, way gana magkaon, kag hindi makatulog sang dulo diretso, magtumar sang DTX 500. Pero halong sa peke, nga DTX 500 nga ginalibod sa mga barangay diri sa syudad sang Iloilo kag sa Kabanohanan. Kay sa baylong mag-ayo ka mo, maglala pag ang ginabatsag nyo. Foro de los Pueblos. Check the latest weather bulletin kay suspended ang klase for today diri sa syudad. Although nga tinaway na giman gani klase kay tapos na no. Sir Jesse James Garvillas, bao very good. Ga-basketball na sa mong dira sa Iloilo Sports Complex sa Magsaysay Village Lapas, si Sir Jesse James Garvillas. Tapos na gidman and by April 14 and 15 ginatala na ang moving up ceremony kag graduation. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Persila Ongkay di Sena kay Ma'am Marilu Dianon, Aisha Ahmad, good morning. Kay Apple Taasan, Ma'am Laura sa Magaysay, Ma'am, salamat sa imong appreciation. To God be the glory. Sir Steven Heradino, Trisan Wyatt Gulay. Kay nasa aton nga balitang extra special, niistoryahan ta ang ngalan nga Happy. Why manggali naga kaulugan, Sir Steven Heradino, classmate Steven. Ma'am Betty Soroso, Sir Bebot, kay Mondet, kay Sir Bukyo. Ma'am Chris Kaikong. Nga kon ngaran mo Happy, malipayon ka man, no? Kaya nag-struggle to si Happy Tirauche. Happy Tirauche, 27 years old, taga Japan. Alin sa elementary sa ginabuli sa ginaaway sa ginadumo. Hasta sa pag-college na, ang tao ini magpati nga happy siya.
Mga luyag sa Sir Steven Aradino, mambete. Why magkasabat ka na, hindi man pagsabton ka, chicks. Nya, ano man nga ngalan ko, happy. Supposed to be, I should be happy. Pero daw hindi ko malipayo, no? Ano ang ara sa ngalan? Anong mga ngalan? Ngabot silang sina masubo. Nga dapat hindi mo pagipangalan sa apo mo, sa bata mo. Ipangaran mo lang sa aya mo. Ngayon pangaran kaya mo si Brownie. Ala, no? May ayam kami sa unang aran niya si Lot-Lot. Alas 7:25 na sa aga. Yan kay ari naman naton kasi manual si weather forecaster engineer Leonor Nicole Silvestre. Sang Katig Dueñas, aton nga weather forecaster. Ma'am Leonor, si Ted Aujero Francia, dari sa K5 News FM. Good morning, ma'am. Hi, mayong aga. Yes, ma'am. Amoy niya ating latest weather update para sa subong nga adlaw, Friday, April 4, 2025. Northeasterly wind flow nag-aapekto sa Northern Luzon. Intertropical Convergence Zone or ITCZ nag-aapekto sa Southern Mindanao, kag ang easterly naman nag-aapekto sa nabilin nga bahin sa Pungson. Sa subong wala man ta may gina-monitor na LPA sa sulod or sagwa sang atong Philippine Area of Responsibility. Diri naman sa Western Visayas, maka-experience kita sa magulugal-umon, tugtog magal-umon nga kalangitan, kung may isolated na pag-ulan, pangalatod, panag-oob, dalasang easterlies. Mahina tugtog makasarangan naman ang hangin natin diri sa Western Visayas, nga maghahalin sa direksyon amihan na sidlangan, tugtog na sidlangan, nga magadalasang makanay, tugtog makasarangan nga pagbalod sang aton kadagatan. Forecast temperature natin generally 26 to 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak 5:45 AM kagina kag magatunod ini 6 PM karon sa hapon. Ma'am Leonor, ma'am. Yes, sir. Subong nga adlaw, do karon nga adlaw diya sa syudad sang Iloilo, makaraya ko iti pareho taton nga taga Dueñas. Suspended ang klase, high heat index naglabot sa 42 degrees Celsius. Kahapon, 42 degrees ginman niya natakos nga heat index ang kaginot nga nabatsagan sa syudad sang Iloilo. Ang kagapon, sir, ang na-observe, ang na-record naman din nga heat index is ara sa may 41 degrees Celsius, sir. 41, Iloilo City alone. Ang sa province, ma'am, ano? Pila? 41, sir. Ang forecasted nga subong nga adlaw is ara sa 42. 42. Amo man adeng dire sa syudad sang Iloilo? Sir, amo na, sir. Okay, dahil sabay nga gin-suspend ni Mayor Jerry Triñas ang klase from preschool hasta sa senior high school, ma'am, no? Sir, ara na sa may memo niya, libet. So, expected ini? Ano, sir? Expected nga do karon nga adlaw, Biyernes, Roman, Sabado, Domingo, mangin mainit yapon Ma'am Leonor? Sir. Kung i-base man natin sa naka-forecast nga 2-day forecast, 42 siya, sir. Wala sang bagyo or any weather disturbance for that matter? Wala man, sir. Aside lang sa ITCZ nga ara sa may Southern Mindanao. Ang Intertropical Convergence Zone, ano maka-affect ina sa aton? Diri may pag-ulan ay nga madala diri sa aton, ma'am? No, wala man, sir. Wala man? Mga localized thunderstorm lang, sir, nga maka-create sa mga isolated rain showers or thunderstorm. Generally, fair weather kita from today, Friday, Saturday, and Sunday, Engineer Silvestre? Hot, sir, yes, sir. Very well said. Tigoli ka pa tuyas Dueñas? Malaka lang, sir. Lagsak laguli ito. May balay do ka mo diya sa Liloaw? Wala man ka board la. Sige. Importante nga may Dueñas sana naman nga weather forecaster. Ang ayan, timo dyan, ma'am. Dyan ka lang, ay diya matakon para imaw taton permi weather forecast. Duro pa rin, timo ga pamatik ni mo. Ito mga pamilya Poras, no? Poras rin nanay mo, no? Sir, Poras. Ano ganing nga nanay mo lihat to, Melda Silvestre. Milda? Melda, sir. Melda Silvestre. Si tatay mo? Eliezer Silvestre. Eliezer Silvestre. Very good. Proud na Dueñas anon kita. Ang may weather forecaster kita. Engineer Leonor. Ang ayo mo si Nicole, no? Sir, Nicole. Ma'am Nicole. Leonor Nicole Silvestre. Ma'am, salamat ha. God bless you. Ang ayan ka dyan Ang ayan ka. Okay. Thank you, man, sir. Thank you, ma'am. God bless you. God bless. Foro de los Pueblos. Ginapahagop na ning aton weather forecaster. Kiti mga baguhanon bala. Kung sa basketball ni mga rookie.
medyo na kuan pa daw medyo shy pa bala Ma'am Betty. Pero iya pa rin mo nga si Engineer Leonor alias Nicole Porras Silvestre, taga Katig, Dueñas, Iloilo. Oh, makon mo weather forecaster ha. May mga pabugal doon tamon nga taga Dueñas, may weather forecaster doon. Why do tong migo ni Sir Paul sa unang do pirmila na tuyo? Miadman niya Department of Science and Technology. Pag-asa ay ginasara nyo man niya nagkakabagay ng weather forecaster. May dayan nga kung isa tawgan mo kagahon, hay gauran ga bagyo, ay nagsabat din patay ng cellphone. Pero salamat gid na. Alas 7:30 na sa aga. Foro de los Pueblos. Let's go straight sa mga balita. Ang Pilipinas nagaplano sa pagbakal sang fighter jets. Di mano kita gira? Ano kita masulod sa gira? Fighter jets approved na sang Estados Unidos ang pagbaligya sang $5.58 billion nga balor sang F-16 fighter jets sa Pilipinas sa tunga sang tension sa China. Malang China ni tamangi ka oras nga pangaway. Ini may 20 ka F-16 jets kag iban pang related equipments. Tuyo sang pagbakal sang fighter jets nga may improve ang security sa political stability, peace, and economic progress sa Southeast Asia. Tuyo man nga mapasanyog ang ability sang Philippine Air Force sa pagkandak sang maritime domain awareness kag pagpasangkad sa ila control batok sa enemy air defenses. Naligat to bakal man may duwa na to ka bag-ong mga barko man ng Pilipinas nga ginbakal. Ano kita maaway kita? Kung ikaw Sir Ruben Molina, Inday Vloggers Sabico, Mambings PSD, Sir Arnold Sikat Gutierrez. Sir Arnold Sikat Gutierrez sa Alog Radiator Shop sa Buntatal Aro. Ganon yung fighter jets. Yan nung tani gamiton. Tanong kita magira? Ambal karon ng ibang lugar ang China. Aba, daw matiraw lugi ka mo Pilipinas ha? Alas 7:32 na sa aga, Philippine Standard Time. Balikan ta na karon dugay-dugay ang parte ni Ma'am Gemela Cardiel sa mga ngalan. Kay balo ka ang ngalan, it's very important. No, hindi lang kita magpatalasa nga abi naton daw na nami ilang daw nice sounding lang nga ngalan. Ipangaran ta dayon sa bata taw sa apo. Halong kita. Ano nga mga ngalan nga masubo kag malipayon? Di si Happy Tirautsi dito sa Japan, Sir Jinray Siman, Ma'am Apple Kamari Siman. Bisan Happy ngaran niya Happy, pero hindi sa malipayon. Pero kay balukang ang ngalan mo naga-reflect na sa imo, no? May ginatawag na isang inner reflection. Kung anong ngalan mo? Ngalan mo ti Paul Adrian. Ti ko na may impact na sa imo. Ngalan mo Laura Sumagaysay. May mga meaning kalina, pero subong aga istoryan pa niya. Ano nga mga ngalan? Ma'am Rich Piad. Nga dapat ni pangalan ta sa bata ta sa aputa. Kag ang mga likawan ta nga ngalan nga hindi galim nami. Nami ang tunog, pero ang meaning bala. Ang meaning, alas 7:33 na sa aga. Sulod sa War Room, it's time to pray. Hingagawan ta timpranohon ta. Kay magabubo kita sa mga balita nagikan sa Pavia sa pagpatay sa bodyguard kag driver ni LTO Regional Director Gaudioso Didoy Hidospan. It's time to pray. Do not underestimate the power of prayer. Hindi ka mo magsalig sa tao nga mapatay. Man lang. Ano giblang iya nga mabulig? Stop trusting in mere humans who have but a breath in their nostrils. Why hold them in esteem? Isaiah 2:22. Ang tao subong gasalig sa tao, gasalig sa manggad, gasalig sa politiko. Abi nila kasandig sila, abi nila daw forever bla. Pero ang tao ya nagkakapaslawan eh. Behold, God is my salvation. I will trust and not be afraid, for the Lord is my strength and my song, and He has become my salvation. Ang Diyos among akon manluluwas, magasalig ako sa iya, kag hindi magkahadlok. Ang Ginoo amo ang nagahatag sa akon sang kusog, sa ang akon ginakanta, sa ang nagaluwas sa akon. Pamatian tayo mensahe sa sining aga, diri sa ato niya pagpangalagad.
Ma'am Nen Isan Presya, Mary Grace Articulo, Cordovaro Vispier Tupas, Marjorie Cabalonga, good morning ma'am, dira sa vegetable section sa Santa Barbara Public Market. Mamatian tayo mensahe sa sining nga aga. Don't focus on your weakness. Focus on God's strength. If you focus on your weakness, in your physical ailment, in your physical weaknesses, you will not accomplish anything. Kasi in-nurse mo na lang yung sakit. Ang sakit, hindi na ako makalakad, iho. But why don't you focus on God's strength? Lord, kahit makatungkod ako, paglilingkuran kita. Hindi ka mag-focus sa imong mga kabudlayan da, ang imong nga kaimulon, balatian, o ano man ang imong nga ginagyan subong. Focus ka, fix our eyes on Jesus. Hebrews 12:2. Para nga hindi kita mationg sa mga panghangkat sa kabuhi, adlaw-adlaw. Subong aga, wala ka pa sang relasyon ka Jesus, bato na siya. He is the only answer to all your questions, the longing of your heart, and ang mga bagay nga hindi masulbar sang tao, si Jesus ang sabat. Most gracious, almighty, sovereign Father in heaven, Jesus, your name is strength. Your name is our strong tower. Your name is peace. Your name is healing. Your name is justice. Your name is joy. Your name is happiness. Your name is love. Your name is goodness. Your name is protection. Sa sining aga, Lord, ginadayaw namon ikaw ginapasalamatan. Holy Spirit, to acknowledge your presence in our midst. Matthew 18:20. Duha kung tatlong nagatipon sa ngalan sa Diyos. Ara sa subong Lord, linibo kami nagakinahanglan sa imong pagtandog, sa imong presensya, sa imong pagiya. Salamat sang bagong adlaw. Salamat Lord nga buhi ako, buhi si Ma'am Bingbing Pagtulunan, si Sir Jimmy Haneo, buhi Lord si Ma'am Maricel Casiple, si Ma'am Christy Rivera, si Ma'am Nen Isan Presya, si Ma'am Remia Panes, buhi Lord si Ma'am Marjorie Cabalonga, kaga mga vendor dira sa Santa Barbara Public Market. Salamat sa imong pagpakamayo sa ila. Salamat gid Lord sa imong faithfulness. And as we pray Lord, we believe that you are working in ways we cannot see. Because as we pray, you are working in ways hindi naman makita, Lord. Ikaw dira nga wala pa sang relasyon kay Jesus. Hindi ka mag-focus sa imong circumstansya. Focus ka isentrong imong attention sa iya, the author and the finisher of your faith. Why na sa iban pa nga Diyos, si Jesus lang. John 14:6. I am the way, the truth, and the life, God says. Subong aga, imit lang hindi pangamoyo, Lord. Sorry for all my sins. I need you. Kinanglan ko ikaw, Lord. Ginabaton ko ikaw wholeheartedly sa akon kaugalingon. Isulat akon ngalan sa libro sa kabuhi. Ayuha ko, Lord. Keep me safe, keep me healthy. Hatagi ako sa malawig ka kabuhi in the fear of the Lord. In Jesus' name, amen. Ikaw nagbaton ka, Jesus. Congratulations. The best decision that you've made. Hindi ni reliyon. Ang reliyon, hindi makaluwas sa tao. Ang pare, ang pastor, ang sakrisan, ang arsobispo, ang misarikim, ang vigil, hindi makaluwas. Samtang buhi ka pa, bato na si Jesus. Lord, bless ang Iloilo. Bless ang kadaisaga pamati subong, Lord. May your blessings be upon them. Sa ilang mga kamot, ibubola lang imo nga pagmakamayo, Lord. Financially, sa ilang kinanglan nga kwarta, sudan, bugas, kaalam, healing. Mga yara subong sa hospital. Bless ang Pilipinas. Bless Doc Ramel Uy, ang K5 ang klinika, ang Bilog Kalibutan. Lord, I speak special blessings kay To Israel Baez Verdejo sa birthday sa mong adlaw. Bless him with all the blessings, the choicest blessings that you have prepared for him and his family. We bless your name today, Lord. Convict and heal us with your word. Thank you, Lord, sa iyong mga promise. Psalm of safety, Psalm 91. We live within the shadow of the Almighty, sheltered by the God who is above all gods. I speak healing to those who are sick. Ang mga mabudlay nga sitwasyon, nagatinga, nagumatayon sa hospital o sa ilabalay, I speak life. Ang hindi makakita, I speak vision, I speak healing sa tanan subong naga masakit. Ikaw nga nasubuan, ikaw nga worried, depressed, discouraged sa kabuhi, tawag ka ngalan ni Jesus. Hindi ka maghikog, kaysa lang maghikog, mabulahog kag sa impyerno, iyan na sa panulay. There's hope in Jesus' name. Lord, bless mo lang mga opisyal sa gobyerno, protection sang Army, Navy, Marines, Air Force, Coast Guard, ang mga nanay kag tatay sa balay, mga professional. Ipahali kami, Lord, sa linog, big one, ang mga disgrasya, wala sa mga mag-crash ng aeroplano, wala sa malunod ng barko, wala sa mga disgrasya sa dalan, Lord, in Jesus' name. We rebuke ang spirit of death nga nagaluyong-luyong. Preserve, Lord, ang amon ng mga pamilya, ang mga negosyo. We bring back all thanksgiving praises sa imo, Lord. Salamat sa pag-provide mo sa amon kinanglanon. Salamat sa peace of mind
heal our hurts, our past, our regrets. Hatagi kami ng self-control. Create in us a clean heart. Renew a right spirit in us. In Jesus' mighty name. Amen. Dumating na ang puso ko'y naninimdim. Pangako ng Diyos ay nalilibutan ko. Surely goodness and love will follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Sigurado gid nga ang kaayo kagugmas ang Dios sa akon magapadayon samtang nagakabuhi ako kag magapuyo ako sa balay sang Dios hasta sano. Psalm 23 verse 6. Lakas ko at ang buhay. The days are coming, declares the Lord, when I will fulfill the good promise I made. Nagsiling pagid ang Dios, mag-abot ang tion nga tumanon ko gid ang akon maayo nga promisa sa katawhan. Jeremiah 33:14. This is the word of God. Diyos na mapagmahal. Diyos na mapagmahal. I don't care kung namalon kita sang tao nga korne, badoy niya si Ted Francia, Ma'am Lorena Dioso, pro pangamuyo o sex sa oras, I don't care. Lord, bless ang Iloilo, ang Pilipinas, ang bugos sa kalibutan. Ang kanaisa ka pamati sa bong Lord, I declare open heaven. Blessings from all directions, north, south, east, and west. I must decrease, God must increase. God takes all the glory, and Christ alone is exalted. 612 PCGA Squadron, Western Visayas, Ma'am Bings PSJ, Ma'am Rich Piad, Sir Nerio Tabugo. Ang oras alas 7:42 na sa aga, oras inadulong sang D3 Bayo. Foro de los Pueblos. Ibukada nga report ang driver at the same time nagaserbiman nga bodyguard ni Land Transportation Office Regional Director Attorney Gaudioso Iduspan. Tiniro mismo sa ugsaran sang balay sang direktor dira sa Park Regency Subdivision sa Ungka 2 Pavia. Ang mga suspect nadakpan sa Barangay Aspera, Sara, Iloilo, kay nasing kagahon. Report ni K5 Karen Badilla live sa Pavia Police Station. K5 News FM. Kampiyon report. K5 ka. Kasi 5 sa subong no live natlon nga makaupod ang hepe sang Pavia Municipal Police Station nga si Police Major Harold Renduras para niya sa latest investigation nila sa natabo nga shooting incident nga natabo kagabi diri sa may isa ka subdivision sa nasambit nga Banwa ka K5. So subong ihatag ko ang linya ni Major Renduras ka K5. Pero mayong aga live kita subong sa Foro de los Pueblos. Upod na sa piyang niya, si K5 Tad Alhero Francia. Major, good morning, sir. Sir, good morning po. Si Yes. Police Major Harold Vendora, Chief of Police po ng PABMPS. Ay, Tagalog po kayo, sir, pero makaintindi din kayo ng Hiligay noon? Opo, sir. Sige po. Sige po, okay lang, no? Taga saan po kayo, sir? From Quezon City po. Quezon City. So matagal na po kayo dito sa Iloilo? Dugay naman, sir. Dugay. Naka-insindi na gali, ano? Police Major Harold Rendora, sir. Thank you for this time. Sir, si Wilmer Casquete Villarosa, driver giman ini kag bodyguard ni LTO Regional Director Gaudioso, Iduspan? Hindi po bodyguard, driver po, sir, driver. Bodyguard, driver? Driver lang ho, driver ho. Pila na sa katuig, sir, nga nag-drive dira sa kay Director? Actually, wala naman kong idea kasi kung wala po kami idea kung katagal na sila. Okay. What we're, lang naman sila, may po tayo ngayon is para maglahat po tayo ng details sa nangyaring itong incident kagabi.
Oo. So, ito po yung nangyari kagabi na shooting incident is nangyari po ito nung 9:45 p.m. kagabi po, April 3, 2025 sa Park Regency Subdivision, Barangay Ongkados, Pabia, Iloilo. Wherein itong victim natin is si Wilmer Casquite Villarosa of the Village, married, driver po, and resident din po ng Park Regency Subdivision, Barangay Ongkados, Iloilo. So, punta po tayo sa nangyaring noong 9:45. Actually, nung pag-responde namin, chinek po agad na. Fortunately, meron tayong CCTV footage. So, upon review, nakita po natin kung ano po yung nangyari. So, within 9:40, actually, yung victim natin is, kumbaga na, tumatambay lang sa labas, nag-cellphone. And then, at the same time, mga siguro a minute onwards, pumunta tong dalawang suspect natin. So, una-una, nag-usap sila. Then, parang nagkaroon ng tension. Yung isang kasama niya, from his back, bumunot ng baril. And then, yung isang suspect din, from his waist, bumunot din ng baril. And then, pinagtulungan po nilang baril yung victim natin. And then, after that, syempre, nung na-review na natin yung CCTV footage, na-identify natin yung suspect, and at the same time, napagtanong-tanong natin sa mga witnesses doon kung ano yung ginamit nilang getaway vehicle or motor or kung anong sakyan man yun. So, na-identify natin yun. And with that details, at saka yung identity ng mga suspect, so nagsagawa po agad tayo ng hot pursuit operation by means of dragnet operation. Kumbaga sa dragnet operation, nakapag-coordinate po tayo sa ating Provincial Tactical Operations Center para ma-relay yung mga details para yung mga iba't ibang police stations ng IPPO is makapagkandak ng police checkpoint. And then pagka meron police checkpoint, meron po, at least ma-flag down po natin at ma-intercept natin yung suspect. Which is fortunately, na-intercept natin sila sa tulong ng Sara MPS sa Barangay Sara Iloilo. And then, pagka-intercept natin sa kanila, nagpunta ho tayo doon, pinigsya natin sila, na-identify ko sila ng mga witnesses natin, and at the same time, yung mga damit pa nila, may mga dugo-dugo pa ho, which is, saka yung damit na gamit nila nung na-flag down sila sa checkpoint, is yun pa rin yung gamit na gamit nila nung nakita natin sa CCTV footage. Oo. So ano talaga yung motive? 'Di ba merong conversation between the victim at mga suspects. Ano yung conversation nila? Parang may pinagtatalunan? Parang may pinagtatalunan, sir, pero hindi natin marinig kasi, sir. Kumbaga video lang yung nasa CCTV, sir. Oo. So, ilang minuto pa at naganap yung pagbaril? Ano, sir? Yung, di ba, may pagtatalo, di ba? And then, sir, siguro, mabilis na nga, sir. Mga 2 minutes na siguro. May sigawan, sir? May sigawan? Mga 2 minutes na siguro sila usap, tapos nagkaroon ng heated arguments, tapos yun ako, bumunot na ako ng baril yung mga suspect natin. Yung dalawang suspects, yung driver at saka yung isa, dalawa talaga sila na bumaba at pumunta sa victim na naka-cellphone dyan sa harap ng bahay ni Director Ray Duspan? Oo, dalawa silang bumaril. Ibig sabihin, mayroon silang tag-iisang baril na hawak. Okay. It is yung ginamit para sa pagkamatay ng ating victim. Bakit dalawa, sir, sa inyong palagay, sa inyong pag-analyze nito, bakit dalawa talaga yung tumira sa victim? Anong atraso nito? Siguro, baka malalim mo na away, sir. Which is yun pa yung inaalam po natin during the progress of our investigation. Para establish din natin kung ano yung motive. Pero sa amin naman, sir, after, kumbaga yung motive, kumbaga additional na lang po yun eh. Pero ang importante kasi sa amin is kung ma-prove namin kung ano yung mga ginawang masama ng suspect, which is yung pumatay. Which is na prove naman natin, may ebidensya ho tayo at mahuli natin sila. So at least, kumbaga,
crime solved po tayo, sir. Sir, meron po bang closed circuit television yung bahay ni Director Hidospan dyan? Yes, sir. Meron po, sir. So, kaya nga ho natin na-identify yung mga suspects natin through that. Okay. So, ibig pong sabihin na siya talaga yung target, hindi si Director? Siya ho. Kasi kung si Director ho, sir, dapat sana ko pumasok ko sa bahay. Pero siguro within that victim and suspect siguro yung away talaga nila. Yung victim is, yung pangalan is Wilmer. Yung apelyido is Casquete? Middle name po yun, Casquete. Okay. So Villarosa yung apelyido niya, family name niya. Yes, Wilmer Casquete Villarosa. Ilang taon na po? Hindi pa ako namin nakita yung ID niya ho eh. Pero taga Haniway ito, no? Haniway Iloilo, sir, no? Anong 40s? Anong lugar, sir, sa Haniway? Hindi na basta alam ho namin hutid lang ho siya ng Haniway. Pero na-apply siya sa Ungados. Sir, itong mga bumanat nito, kagabi lang po ba ito pumunta dyan sa bahay ni Director o ilang gabi na nag-surveillance dyan sa pattern ng labas at loob ng... natin, sir, lang, harap lang ho ng bahay nila, sir, ng victim, sir. So, as in, magkapit-bahay lang ho sila, sir. Kapit-bahay Sino po? Yung suspect? Yung suspect at yung victim natin, sir, kumbaga magkatapat lang ho yung bahay nila, sir. Okay. So, neighbor sila dyan sa Park Regency? Yes po, isang lang ho sila, isang block. Sinong suspect, sir? Yung pangalan, di ba magkapatid ito po ito? Magkapatid ho sila. Yung suspect po natin, yung una ho, si Jester de la Cruz Machinal, 45 years of age, male, may living partner. Po siya, dati po siyang seaman, and representative ng Barangay Ungados, Tabuya, Iloilo. Tapos yung kapatid niya, si Jesse de la Cruz Machinal, 39 years of age, male, single, wala pong trabaho, resident ng Barangay Tabuya, Iloilo. Pero ito si Jester, ito siya yung unang pumatok. Okay. Yung mga suspects, ulitin po natin, Jester de la Cruz, Yankee Machinal, 45 years old, merong living partner, former seaman. Residente din ng Ungados, Pavia. Yes, po. At yung kapatid niya, si Jesse de la Cruz, Machinal. Single, walang trabaho. So, ibig pong sabihin na meron silang pinagtatalunan dyan. Ano yung initial na information ninyo, sir? Bakit pinatay talaga ng mga suspect ito? Actually, sir, wala. Hindi ko pa nakausap yung mga suspect. Hindi ko pa sila na-interview actually. So, kumaga, in the progress of investigation, tatanungin ho natin yan. And then, i-update na lang ho namin kung ano ho talaga yung punot dulo ng pinag-awayan ho nila. Ba't doon sila pumunta ng sir, ng Sara? Taga Sara po ba yung mga relatives po nila? Oo, sir. Actually, sir, yung ho rin, sir, yung namin, sir. Yung drug operation ho namin na kailangan ho namin, sir, is nag-focus towards sa way na pa Sara. Because, sa akin lang naman, sir, kasi ako, sir, before naman ako makalito sa Pavia, medyo matagal din ako sa 5th District, sir, na na-assign din. And then, kumbaga sa akin lang, sir, kasi ko dito sa sir, sa Iloilo, minsan pag mga isang barangay, tapos marang common yung mga apelyido na ganyan, sir. For example, ganyan, sir. So, ito, sir, yung Machinal, ilated guess lang namin na, sa Sara to pupunta, parang may mga Machinal din sa So, doon nag-focus yung namin, sir. Doon kami nag-focus. And then, fortunately nga, sir, nakuha namin before sila makapunta ng Barangay Aldeguer, sir. Kasi sila pala, sir, is taga Barangay Aldeguer, sir. Malapit. Boundary na ho yan ng, boundary na ho ng San Dionisio tsaka ng Sara. Okay. Yung Barangay Aldeguer, nataga doon yung mga suspect, ano? Opo. Saan po sila nagsistay, sir, dito sa Iloilo City, dyan sa Ungados, sa Park Regency, or doon sa Sara? Dito ho, sir. Mas matagal ho sila dito, sir. Ngayon na wala ng trabaho itong ex-seaman na si Jester de la Cruz, ano po yung pinagkakitaan niya, yung livelihood niya po ngayon? Pa-find out lang ho namin, sir, kasi hindi ko ho talaga sila na-interview. Medyo busy sa mga reports namin, sir.
Okay. So nakausap niyo na po ba si Director Hilospan? So far, sir, wala pa ho, sir. So may plano kayo na mag-meet sa kanya ngayong araw, Major? Yes, we will meet with him because syempre sila ho yung magiging complainant natin and lead ho natin sila so that we can file criminal information through inquest proceedings. With the apprehension ng mga suspect, do you consider this as a case solved na, Major Rendora? Kung makailangan natin ng criminal information, it will be taken. Okay. Ano yung armas na ginamit, sir? Dalawang 9mm pistols. Ibig po sabihin na talagang may galit yung magkapatid, di ba? Kasi kung pinano lang, yung isa driver lang, hintay lang dyan pagkatapos ng krimen, akyat yung triggerman at alis. Pero talagang dalawa silang bumanat, ano? Dalawa silang bumanat. Saan yung... Actually, kung kakausapin mo lang yung tao, bakit ako may dalang baril, di ba? Opo nga eh. Sino yung unang tumira, sir? Si Jester ho. Jester. Ilang putok? Actually, siguro, sir, mga more or less tag yung mga may putok nilang dalawa, sir. Saan yung mga, niya, sir, yung injury niya? Tama niya, sir, siguro mga upper torso and part po ng head at saka neck. Ulo talaga, no? Hindi ko na nakita, hindi ko na personally nagsabi, sir, kasi kami, sir, nag-focus kami sa hot pursuit operation, sir. Sir, nung maganap yung krimen, nasa loob ng bahay si Director Gaujosoy Dospan? Wala ho, sir, sa bahay niya, sir. Wala siya, di ba driver po tong victim, driver niya? Pero hindi sila kasama? Baka ho naman ho kasi may iba ko sa driver. Ba? God bless po. Sige ho, sir. Maraming salamat. Good day ho. Sige po. K5, Ted. Ikaw na ba pinulihan, Gigiliya K5 Karen? Yes, according sa investigation sa aton nga kapulisan ka K5 Ted, no, kag sa Subong, nagasigi pa man ang ilang mga follow-up investigations sa natabo yung shooting incident diri sa Banwas ng Pavia ka K5 Ted. At least ako na kung maglantaw. Sila kung makapile na kaso, pwede na nila makabili nga case solved. Ito yung mga suspect. Ni mga tubang lang galing nila balay. Hapitan mo na karon kay very familiar ako sa lugar ng inadra. Kay kakadto ko may friend ako dira nga tupad gid balay ni sa balay ni Director Didoy. Si Didoy nang hayo ni Attorney Hilospan mo. Na sa tupad niya ginada balay. After that, yeah. Oo, kagati sa tabok niya may mga balay giman ni inadra. So kuno mo may sinuyay guro. Pero pamangkot anong sinuyay? Nga naglabot gid sa punto nga patson gid ni sa magutod nga Jester kag Jesse de la Cruz ang victim nga si Wilmer Villarosa? Yes, sa K5 Ted, no? Pero sa Subong, since nga nagasigi pa man ang investigation sa aton yung kapulisan, bantayan sa pinaka mga public affairs nato, no, ang dugang yung update regarding ni sa shooting incident ka K5 Ted. Very well said, K5 ka. Salamat kompleto Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Oy. Ang DTX Coffee Mix mga K5 healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas, bangod sa natural and organic ingredients, kaangit ang palaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extra. Ini nga balita ang ginadulong sa inyo ni K5 Ray Espeja Umalay nga palangga ang mga taga-Pototan. Live dire o kulupod si K5 Jason Talaron, ini naman si K5 Karen Badilla para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. There you have it na confirm nga patay ang victim nga si Wilmer Villarosa y Casquete. Middle name niya is Casquete. Stand corrected. Wilmer Casquete Villarosa. Wilmer Casquete Villarosa, taga Haniway, Iloilo. Wala makuha kon din nga lugar sa Haniway, pero lang palugulan dira K5 ka makuha naton ang kompleto gid nga detalye niya or address niya. Tiniro siya sang mag-utod nga Jester de la Cruz. Jester de la Cruz y Machinal, 45 years old. Tumandok sila sang Aldiguer Sara pero dira man nagapauli sa tabok man lang sa balay ni Director Gaujosoy Dospan sa Park Regency Subdivision dira sa Ungkado sa Pavia. Tiniro
ng Digesta de la Cruz kag Jesse de la Cruz di pag flag down sa ila sa PNP checkpoint sa barangay Aspera Sara. Nadakpan dito nga naabdan pa ang ilang mga bayo may mga dugo nga ang ati pinulihan ginila mo ginisa ka umol sa biktima ugot-ugot gid sila. Anong ang atraso sang biktima nga agin pulihan gid patay sang magutod. Foro de los Pueblos. In punto alas 8 sa aga. Good morning, Sisi. Baga pamati si Sisi. Sisi Soloso Pastrana. Si Tyler Bugtao doon. In punto alas 8 na. Yung mga ginapangaran nyo bla sa bata nyo, ay mo mismo nga ipangaran sa apo mo, paghalong ka mo may mga kwangalini, may significance, Maricel Kasiple. Hindi nga mapinatarasa kita ka butang sang alan sang ipangaran pa, kay may kwangalini, may effect, psychological effect sa tao, no? Kung ngalanan mo nga bata mo sang mga ngalan nga bot sa ingong galisinaya kasubo pareho kay Happy Terauchi dito sa Japan. Bisan nga Happy ngalan niya pero nasubuan siya. Las 8:01 sa aga, oras dulong sang Mighty C. Foro de los Pueblos. 2,000 pesos na libreng pabaon kada buwan para sa anak ng solo parents. Target ni Senador Bam Aquino. Nais ni Senador Bam Aquino na bigyan ang solo parents ng dagdag na 2,000 pisong buwanang pabaon para sa bawat anak nila na nag-aaral. Ayon kay Senador Bam Aquino, makakatulong ang ayudang ito para mapagaan ang pasani ng solo parents na walang katuwang sa pagpapaaral at pagtugon sa pangangailangan ng anak. Anya, malaking bagay ang 2,000 pisong dagdag na tulong para may panggastos sa pamasahe, baon, project at iba pang pangangailangan sa eskwelahan ang mga anak ng solo parents. Ang nasabing halaga ay hiwalay pa sa buwanang subsidy na 1,000 piso na binibigay sa solo parents sa ilalim ng Republic Act 11861 o Expanded Solo Parents Welfare Act. Kapag muling mahalal na senador, balak ni Aquino na palawakin pa ang libreng kolehiyo at iyaking nakikinabang ang mga estudyante sa libreng pabaon na nakapaloob sa batas. Isusulong din ni Bam Aquino ang siguradong trabaho para sa mga Pilipino, kabilang ang mga out-of-school youth. Foro de los Pueblos. Ma'am Jonas Saldo, Sir Boots Prudente, Ma'am Sally Tayo Romano, good morning. Las 8:03, hold on, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nag-aulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay.
2016, sa nangyayado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, nagdadasakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magkatiga sa tao na nagsalit sa akon. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagalan sa laban. Yes. Wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay at ang gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anong man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anong man kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malapos sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa kang kadalaghan, naging pangamayuhan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kaysa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Mil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang.
December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no. And after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makako, and the instrument yung ikamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay anuman kadugay, wala sang bayaay anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko ina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Doc, ang promise ko sa imo ha, nga ako
Bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imuha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa Diyosa na hambal ni Day Joy. Oo pang tapos na. Ti amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginolsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluhog sa bago nga paglao. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. 2016, sa nangyayato ako ni Government Uy, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magpila sa tao na nagsalit sa ako.
panghihinaan, magkaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa laban. Yes. Wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan na sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si Kat-5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manet. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apang, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pinakatuig. Pabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman handa ang palangga, servisyo hindi magula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months gin-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isang empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO, Dr. Minhoy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ukot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, may luhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagin maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Pea Umalay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat.
Sige. Lot-laton ta. Kay parang makapusda kita. San ba yan? Anay da kay 5 Karen. Muna, kanto ka mo da, clinic outlets, Pasig, Miagao, Kalinog, Kagharo, Iloilo City Branch. Hingagaw ka mo subong Biyernes. Kung ikaw yung taga diri sa sudad ng Iloilo, mapauli ka sa inyong lugar. Pero layo kay mo ya sa clinic outlet sa Miagao, or sa Kalinog, or sa Pasig. Halimbawa, guli, di mo abi sa mga Alyusan area, di malayo na. Hingagaw ka diri ka bakal sa kilid sang Robinson's Place, Haro. Bakal ka tingob. Sweldo, subong iban, sweldo, Biyernes, bakal ka mo tingob, kay nag-invest ka sang maayo nga immune system, bako di immune system, likaw sa stroke, likaw sa diabetes, kag nagatap na sang trangkaso, no? Bakal ka ni bago nga cellphone, bagong sapatos, bagong bayo, nga kung sa bagay gani, pwede mo pang gani ma-let go na kay may mga biling ka pa ganito sa closet mo to nga way mo ganim gamit. DTX 500, D3 Bayo kag may TC. Ana may pasini, Ma'am Lilibeth Caro Badillas, Sir Willie Gonce, kay antes kaya magtumar, mamangkot ka na ya sa in-house doctor, may in-house doctor da, libre. Libre ang consultation, why bayad? Magpakonsulta ka subong sa Dr. Ma'am Lorena Bilhera Joso, Ma'am Idang Bernel, Tita Ambing Baez Kabasak, Ma'am Ninisan Presa, mahal, 500, iba gani, 700, no? Pero direya sa klinika outlets, Pasig, Miagao, Kalinog, Kagharo, Iloilo City Branch, wala sang bayad. Mamangkot ka kung mitikuloso kaya nga magala sa gagapong ano dayang pulos ka DTX 500? Ano madulot na dyan sa lawas ko? D3 Bayo, may TC, okay good. Extend food supplement for men. Inabalang hindi yung blind follower ka lang ya. Kundi, antes ka magtumar, inabalang convinced ka, nga nagatumar ka, kay na painsindi sa imo. Amo na ka-transparent ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Foro de los Pueblos. Alas 8:38 sa aga, oras sa Pilipinas. Kundi masandukot ng kampanyanay, no? Pero ang Commission on Elections, kinabatian nila isa ka simana, 3 kadlaw antes ang election sa May 12. Ang kampanya na ay asa pa ni May 10, sang tungang gabi. After sina, May 11 hindi na pwede. May 12 hindi na pwede. Pero amo ning crucial nga mga inadlaw, nga dira nagapangamang ang mga politiko. Tuya sa bukid, tuya sa kawayanan, tuya sa kasagingan. Pero that was a traditional nga approach sa vote buying. Papilahon ng tao, mabangkit na ito sa may kabayanan, tapos tagtagan to sa iyang mga ward leader to, or ibang yung diskarte pagil, kunabi mataos na nakabangros, pero ibang ros sa hasang na serbe botsoloso, may naputos nga ng ice candy wrapper, kag may 500. Suno sa Comelec, Aryo, suno sa Comelec, ang sinuman nga magbaligya sa iyang boto. Kaya ang boto is a right of suffrage nimo. Kinamatarong naton under the Philippine Constitution. Dili lang kita patas. Patas kita sa mga imol, patas kita sa mga ranon, patas. Sa mga politiko, patas. Amo ning may equal rights kabla kita makaboto ka, no? Sir Jean Ray Siman. Di suno sa Comelec, suno kay Attorney John Rex Laujanco, taghambal sa Comelec, nga ang sino man nga magbaligya siya nga boto, ang kabigon nga kriminal. Tiyan mo na, kriminal, kung ikaw magbaligya sang boto mo, kriminal ka. Ang mamakal sang boto, mas kriminal pagid. This is your humble servant, ang inyong kubos nga alagad. Maga-servisyo sa inyo. Pag abot ka tinion, hindi, tanan, way tag naklaro. Way taman ginasalamat. Kaabot sang tinion, way pagganit, isa ka tuig, 2 tuig sa piso ba? Ang guda balay na ba? Way mata extra income. Ipasibangod lang na daya ka bugto to sa abroad ha. Ana, insa, way tandat pangabuhi nga itaudak ni mo yan ng kwarta. Either you sell your vote or ang politiko mamakal, krimen ina suno sa Comelec. Kag suno sa Comelec, Ma'am Aisha Ahmad, Sir Jean Ray Siman, Ma'am Christy Rivera,
nga mangin seryoso sila sa pagkampanya against vote buying? Really? Ano yung mga bagay, Ryan Raquel Baldoque, Sir Ludovico Moreno, hindi na kita magpati agad-agad. Alas 8:41 na sa aga sa Pilipinas. Kapangita ka trabaho, ang Iloilo Provincial Government, subong bulig nato ni sa inyo, basi kung qualified ka dali pamati ang Iloilo Provincial Government nagapang-hire for the following positions. Una, lifeguard. Di kung lifeguard, dapat kamakan ka maglangoy, di ba ka lifeguard? Lifeguard. Environmental Management Specialist. 1. Administrative Officer 2. Ang deadline, April 17, 2025 Gapangita man ang Iloilo Provincial Government dira sa Capitol, Provincial Government Department Head. Mangin head sang Provincial Social Welfare and Development Office. Kay si Ma'am Sara Barayuga, daway na dira sa sa PSWDO. Provincial Government Department Head, Provincial Planning and Development Coordinator, Provincial Government Department Head, Peso Manager, kapangita sila. Provincial Government Assistant Department Head, Youth Development Officer 4, Administrative Officer 2, Administrative Officer 1. Tapos kinahanglan nila Doktor, Surgeon, Medical Specialist 2 sa mga district hospitals ini sa probinsya sang Iloilo. Kinahanglan man sang isa ka obstetrician gynecologist o bigay sa mga nagapabata wala sa mga nagabusong, medical specialist. So ang deadline April 15, 2025 kadto kamo sa Human Resource Management Office dira sa Iloilo Provincial Capital. Pangitaon nyo si Attorney Rene Coy Valencia ang head kay gapangita sila sang mga permanent nga mga permanent posisyon. Las 8:43 na sa aga. Foro de los Pueblos. Sige na ni estudyanta si Happy Terauchi. Tong lalaki bla nga 27 years old nga taga Japan bla. Gin pangaranan si nanay niyang Happy. Tibot sa ningon tani nga mangin masadya ka, di bla sa Edgar Badbadon kay Sir Rodney Tinagan, birthday boy, kay Mami May Tinagan. Pero natabo nga nangin masubo sa baylo nga ang tao mabagig abiyan siya kay tingala niya si Happy mo. Happy? Apply sa trabaho ay mat mabaton sa iya. So only may nagbaton gid man kay daw nang nilago na value nilang Happy gulo na do basi ang iya sini nga disposition sa kaboy mang malipayon man. Pangaluyag sa babaye pangaluyag sa babaye in love sa way mat kabaton kanay daw hindi man siya happy. Kagdamo lang ginbuli sa elementary, high school, asa mag-college, ginbuli sa. Now, dari kita ang ngalan may dako ni nga significance mo, no? Ibalo ka ang mga ngalan nga gusto mo malipayon, happy or happiness. Bata mo, apo mo, pangalanan mo kay Beatrice. Ang meaning is na happiness, kalipayan. Pili mo sa pangalan kay Abigail, kay Alaya. Ang spelling sa Alaya, A-L-A-I-A. Alaya. Pwede man nga si Farah na Joy. Ang Joy kasadya niya mo. Pwede mo mapangaran kung babaya. Ang apo mo, nablos mo na. Ada, E-D-A, Ada. Pwede ba nga Alegra? Alegra. Daw pang malam, no? Pwede man nga ang meaning sa ngalan blang nga bliss, B-L-I-S-S, bliss, means na happiness. Tapos pwede man nga kung babae ang bata, breathe, B-L-Y-T-H-E, breathe. Ang ngaran nga Delilah, Mama Rizal Kasiple, means happiness man. Ngaran nga Emily, Felicity, Naomi, ang Kaya, C-A-I-A, Kaya. Ang ngaran nga Leta, L-E-T-A, okay man? Sunny, Sunny Punay. Ang Sunny, nga spelling niya S-U-N-N-Y, Sunny. Kag Amelia, Ash, A-S-H, kag Aurora. Na, amo nga mga alan, bot siningon sina, means happiness. Kung babae na, kung babae. Sa lalaki naman, meaning sang ang masadyab lang ang ngalan, bla, no? Pangalanan mo, Ma'am Nenesan, ay Asher.
Asher, Felix, ang lolo ko, Piles, Felix Larida Auhero. Felix, ang aranan mo? Felix Larida Auhero Senior. Kaya si Choy Manong to, si Felix Auhero Jr. to yung unang sa Parole and Probation Office diya sa Hall of Justice mo. Asher, Felix, Bennett, B-E-N-N-E-T, Bennett, James, what's yung sa ngalan nga James? Happiness man. Liam, tidaw mo na yung mga ngalan sa mga bata. Liam, anong ngalan sa bata mo, Sir Paul? Liam, L-I-A-M, Liam. Ang ngalan nga Lucas. May ngalan Lucas, oh. Lucas! What's up, Lucas? Lucas nga ngalan means happiness. Ang ngalan nga Andrew, happiness man. Benjamin, na kon ilonggo ti Benjamin no? Benjamin. Keyo. Ang ngalan nga Keyo, Ma'am Lorena Joso, C-A-Y-O, means happiness man. Elijah. Kon sa Iligano ti Elias Elias Kubar. Na Elijah, Edwin, Fane, ang Fane, F-A-N-E, Fane, Feliciano, na namin mga ngalan niyo, Isaac, Jace, J-A-C-E, Jace, Jack, Jackson, Jacob, Jevin, J-E-V-I-N, Joshua, Lincoln, Matthew, and Noah, N-O-A-H, Noah. Ang mga masubok nga ngaran ninyo pangarani, bata nyo ka mga masubok nga preso ka dyan. Si Sadgun. Ti isang ngaran na plan nga Sadgun ni Sadged. S-A-D-G-U-N, Sadgun. Ang ngaran nga Fristana. Ang ngaran gali nga Tristan. Masubok gali niya. Ang ngaran nga Ashlys. A-C-H-L-Y-S. Kagangaran nga Dolores. Di may naproposlan mo sa programa ta. Ti kun no takan ka mo, patyan yun do radyo nyo. Pero dalilan na may istorya tabla mga ngaran, no? Ang ngaran gali nga Bete, Ma'am Bete, isogay ko kanimo karon lang Unahon ko anayo, si Ma'am Bibien pagtulunan no? Bibien. Ang Bibien nga ngaran Latin origin isa mo, no? Botsin mo sina, alive or lively, buhi. Buhi si Ma'am Bibien, Sir Paul, kay laon-law kapadara Bible verses di, kag kon makasaka di sa istasyon kapadara pagidman ni. Kuan pa na, coated kag kuan ng salted. Ang Bibien nga ngaran, V-I-V-E-N, lively or buhi. O nami gali o. Ang ngalan nga Jonathan. Halin sa Hebrew, gift of God. Regalo sa Diyos. Bumiyad. Ang ngalan nga Jonah, Ma'am Jonah Saldo. Imo giniguro. Ang Jonah nga gintulon to sang bages. Ngaway sa nagpati to sa Diyos nagkadto to siya sa Tarsis sa Ma'am Lorena, di ba? Laing katuan niya, Jonah nga ngaran means pating. Pigeon, no? Skyline pigeon fly towards the dreams you left so very far behind. Fly away, skyline pigeon, skyline Jonah, gali ni. Magali ni mo niyo. Tapos ang Aishani or Aisha or ang si Ma'am ano gani ng isa to, Aisha Ahmad, no? Aisha Ahmad. Thank you, Mama. Salamat sa imong message diri. Appreciation nyo sa akon. Hindi nyo lang kuya pagdayawan. Si Jesus lang yung dayawan nyo. Kay karuya nga ako sa akin yung tinyo di ka dayaw. Si ang Aisha galing nga ngalan ni or Aisha ni Diyosa, no? Diyosa or natawag isa nga Durga. Pili man nga silk cotton tree. Isa kakahoy galing ngalan nga Aisha, Ma'am Aisha Ahmad. Ari kita. Kuan isa ng buko magnet. May oras pa man ko, Sir Paul, okay na lang na. Ay problema, tapuson ta dyan. Ang ngalan gali nga Maricel, Maricel Baluro Casiple, no?
or pwede man nga Marisol sa Spanish, or Marcela, ginatamyaw na si Marcela Baluro Kasiple. Okay man, no? Ang Maricel nga ngalan, blend of Mary and Cel. Boss ningon, ang Cel, C-E-L, heaven. Miyad. Di ba Ma'am Betty, si Trixia Nathalie, no? Si Sisi. Ang ngaran nga Nathalie, kung ni French origin, galin mo? Born on Christmas Day. Birth of the Lord, pagkabunag ni Jesus. Ang Jillian, di ba si Ma'am Ningning Ilumba, Jillian dyan mo? Ang Jillian, J-I-L-L-I-A-N, halin sa Latin word, youthful, bataon, or downy-haired. Ang Tyler, manami maglang Tyler, oh. Ang Tyler, tile maker. Pareho ni sila sang Taylor. Ang Taylor, T-A-Y-L-O-R, closed with salvation. Na, ari kita. Si K5 Karen, nabi. Ang Karen, halin isa sa tinaga nga Karen. Sa Karen, sa Bible may Karen, K-E-R-E-N. Bot siningon, Ray. Beam of light, kasanag. Kag ang ngalan nga Karen, gali ni sungay. Oh, horn. Ari. Sir Bebot, pamate. Bao daw mayadan kay Sir Bebot. Be, patunok-tunok ka pagid radyo dyan sa kakuhan sa Dunyas. Sa snack shack dyan. Kung nagutom ka mo, adto ka mo sa snack shack. Kag magpamahaw eh. Problema ko pa day ay handa. Oh, Leonardo galing nga ngara, no? Italian, Spanish, Portuguese. Ang origin niya. Grabe gali, oh. Ang Leonardo Mambete, no? Sir Bebot, grabe ka ni plido mo, Aplido, ngaran mo? Ang ngaran nga Leonardo, brave as a lion. Bao perte kisog daw leon, gali kisog ka? Lion-hearted, hardy, strong, bakod, kag misog. Salamat, Ma'am Laura, sa message mo diri. Hindi ko na pagbasahon kay karon na karoya ang William la, si Sir William sa Pantaga pamati sabong, simple lang nga tao pero may nga tao. Sir William, Ma'am Lorena, ako di bana mo si Sir William Joso man. Ang William strong-willed, isog nga warrior, no? Manginaon na William. Ang Liora, si Ma'am Liora Abon diyan sa First Sea Restaurant sa Altatera ka pamati. Ang meaning sang Liora, light, suga. Ang Gail, G-A-I-L, halin sa tinagang Abigail, joy of the father, kalipay sang tatay, nga makita niya ang iyang nga bata. Kapino ko magibi na, pariyog kami tsura, ya iro naman mo, pariyogin. Ya Israel naman, ya Israel. Ano nga meaning ka Israel nga ngaran? One who struggles with God. Let God prevail. Si Jesus ang magapangibabaw sa kabuhi nito Israel. Happy birthday to Israel, Boss Israel. Si Mami Idang ka pamati, no? Si Mami Idang, Hilda. Ang Hilda nga ngalan, Old German, ini sa Ma'am Laura, no? Ang ngalan nga Hilda, bot silingon sina, bulawanon, no? Bulawanon, strong value, golden. So si Golden Mami Idang. Ang Lucas nga ngalan, hello Lucas, bringer of light, gadalas ang kasanag, no? Ang Chris, Greek word ni salin, bearing Christ or follower of Christ. Na Dok Daday, Dok, ang Evangeline galing nga ngalan nami, oh. Ang Evangeline nga ngalan, bringer of good news. Bringer of good news or good news. Di ka nakita mo kay Dok Daday, good news. Na ari pagid. Ang aran nga Rolando. Sir Toteng, sir. Rolando Berdejo, Engineer Rolando Berdejo, Rolando Distura. Rolly Distura ba si board member Rolly? Rolando, famous throughout the land. Kilala gali sa bilog ka kalibutan. Hindi lang gali nga dyan sa kandida, Ma'am Lorena. Ang aran ni Sir Toteng nga Rolando, famous throughout the land. Ya Violeta, duman ano? Anong Violeta? Ang Violeta, purple flower. Flower, gali. Pili man sa matawag nga si Viola. Sir Tibo, parak nimo dyan, sir.
Sir Steven Tibo Hirardino. Bebe, kung man ano yung ngaran mo, yamining ka ngaran mo. Ang ngaran nga Steven, boss singon gali ni Sir Tibo, daw politiko ka, sir. Kita mo nang ginabutang sa liig ka politiko magsaka sindablado. Garland. Na Garland. Kag, correct, Sir Tibo, crown. May corona si Sir Tibo, ah. May mapuslan, makamodi sa ginawakal ko. Di maproposlan man. Dire kita kay Ma'am Betty, oh. Ma'am Betty, may ari, Lorena, no? Ang Benny, sakto na Sir Benny Hermano, means musician, no? Ang Lorena, Latin word ini Ma'am Lorena. Bosa ningon, nakronahan ka sang kahoy. Crowned in laurel. Ang laurel, L-A-U-R-E-L, isa ka kahoy ni laurel. Kung sa atong tinagadi, laurel ah. Doy laurel blang vice president sa una, laurel. Pero kung ang pronunciation sa English, laurel. Ang Lorena, crowned in laurel. Ayos na. Wala na ko sa kuhan. Ari na, Betty. Betty, a diminutive of Elizabeth. Halin sa ngalan ni Elizabeth, ginpamugot, Betty. B-E-T-T-Y. Betty, no? But sa lingon, God is my oath or God's promise. Halin sa Hebrew, halin sa English origin. God is my oath or God's promise. Promisa gali serbe bot si Imam Betty. Promisa ni Jesus kanimo, ha? Nami, no? God's promise bot singon sang Betty. Imam baka Ted, tiano tanaya Ted, hay. Padayonon ko dyan sa dason si Mana kung hindi pa mamatakan. Ang Ted gali, salamat to God be the glory. Ang Ted or Theodore or Edward, no? Ang Ted or Theodore or Edward, kanami kay tita ko Violeta Auhero Junior nagpangaran kanakon mo. Ano man yung ngaran ko daad? May isa ko kangaran, di ko lang pagisugid. May sok po ni. Nyasok po ni. Ang ngaran nga, hindi na yung self-serving nga para sa akon ko lingon na, basi may Ted banda, Teddy, or Theodore ngaran nyo, or Edward, no? Aryo, gift of God. Na, gift of God, wealthy guardian. Bot siningon, wealth, fortune, and God's gift. Binaklaim ko niya ang wealth, ang wealthy guardian. Manggaranon nga manugbantay kita sang kandida, Ma'am Betty Soloso. Okay pa ka mo? Ang Edgar nga ngaran na Miguel Ijaw, no? Ang Edgar, wealthy and rich. Ang Maricel, combination sa Mary and Cel, halin sa langit. Ang Betty means God is my oath or God's promise. Pero pertege si Serbe Boto. Ang Leonardo Soloso nga ngaran, pertege liya. Italian, Spanish, Portuguese origins. Brave as a lion. Si Serbe Bot man Betty gangurab. Lion-hearted, isog. Why sang isulan? Ang magbunggo, wasak. Ang bumangga, giba. Mercy Hanaban Ruego. Thank you, ma'am. Ma'am Mercy. Arman Bako Guay, Ma'am Bing's birthday. Brave as a lion, lion-hearted, hardy, and strong. Magkano na yung programa ni Ted nga mga puros ngaran? Ginsakyan ko tong balitang espesyal kay Inabla nga ngaran na si Happy. Paibukot Happy. Bukon. Sala ikaw, Ma'am Laura. Sala ikaw. Ang iban sa dason si Mana basi songgod ka mo. Anong ngaran nga Raquel? Anong ngaran nga Laura? Anong ngaran nga Arman? Anong ngaran nga Procopia? Sige na, wala na ta oras. Punto las 9 na sa aga. Gina-kontras ang Diyos ang nagahimo sang malain. Laglagon niya sila hasta nga hindi na sila madumduman pa sang mga tao sa kalibutan. The face of the Lord is against those who do evil, to blot out their name from the earth. Psalm 34 verse 16. Salmo 34
versikulo 16. At the flood, the Lord showed His control of all creation. Now He continues His power. He will give His people strength. He will bless them with peace. Ang Diyos nagagahom sa mga baha. Nagagahom siya bilang hari hasta sano. Ginapabaskog sang Diyos ang iya katawhan. Kaginhatagan sang maayo nga kahimtangan. Salmo 29, versikulo 10 kag 11. This is the Word of God. Richelle Caraman Poblacion, Pastor Bob, Sir Dan Calvo, Mama Maricel, Aisha Ahmad, thank you. Ma'am Betty, Sir Bebot, Tyler and Cici. Ang oras alas 9:01 sa aga. Nothing is impossible when you put your trust in God. Agpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo number 1 K5 News FM. Nga istasyon K5 News FM. K5 News FM sa